Bonjour à tous, marhaba bikom. غادي نديرو دركا ln sinus de x en pi sur 2 à l'ordre 3. Donc comme on l'a dit précédemment, lorsqu'on veut calculer le développement limité d'une fonction au voisinage d'un point autre que 0, on va faire un changement de variable. معناها راح نديرو تغيير في المتغير باش نلحقوا للصفر تاعنا. Donc انا راح نسميه h يساوي x ناقص x صفر ولا ناقص a. معناها ناقص هذيك لا فالور اللي راني حاب نحسب فيها ديفلوبمون ليميتي. نكتب x صفر خاطر هنا راه عندنا x صفر x 0. معناها h في الكا تاعي ça sera h est égal à x moins pi sur 2. Maintenant je vais calculer f, donc هذه on va l'appeler f de x. Je vais calculer f de x moins pi sur 2. D'ailleurs, إذا عندنا h est égal à x moins pi sur 2, ça veut dire que x égale à h plus pi sur 2. علاش؟ lorsque x égale à pi sur 2, h tend vers 0. Donc h tend vers 0 lorsque x tend vers pi sur 2. هذه كاع لا مانوفر لو بوت تاعها الهدف من هذا الكتابه هذه سي باش نلحقوا الاش يساوي صفر خاطر انا راني حافظ لي ديفلوبمون ليميتي في جوار الصفر. نبداو ln de sinus x راح تولي تما هنا اولو لي نكتبوا f de x نكتبوا f de h plus pi sur 2. f de h plus pi sur 2 est égal à ln de sinus quoi? h plus pi sur 2. h plus pi sur 2. Très bien. Maintenant que j'ai sinus de h plus pi sur 2, quand on va faire un petit... Je vais le faire هدايا بلا لا نرسم لكم الدائرة المثلثية، mais normalement بالدائرة المثلثية تحسبوها ديريكتومون بلي هذه تساوي واحد القيمة. أنا نديرها لكم هنا c'est un rappel. Sinus de a plus b هي sinus a cosinus b plus cosinus b sinus a. Donc هذاك a هذا b h plus pi sur 2 راح تعطينا sinus h fois sinus pi sur 2 زائد cosinus هنا cosinus سمحولي cosinus pi sur 2 زائد cosinus h fois sinus pi sur 2. Donc نقولوا ليه هنايا cosinus h sinus pi sur 2 هذه تولي 1 وهذه تعطينا cosinus h وهذه sinus h هذه تولي 0 باسكو cosinus pi sur 2 هي 0. دونك هذه تروح ب 0 خاطر cosinus pi على 2 هي 0 وهذه فيو هنا عندنا 1 تولي كوسينوس اش. معناها سينوس تاع اش زائد بي على 2 هو كوسينوس اش. وهذه تعرفوها من الدائره المثلثيه. اذا صار لكم كيما حالتي انا دي فوا جو ناريف با مغابلي دي فورمول تريغونوميتريك ننساهم، دونك جو باس بار هذه ديريكتومون. هاد ليغاليتي est égale à cosinus h. Ça veut dire que c'est bien, je pense qu'un examen il vaut mieux écrire ça, sinon عندكم تاني لحقت تجوزو directement. Donc f h plus pi sur 2 égale à, ou l'exemple on l'a fait en cours, égale à ln de cosinus h. C'est bien, si h égale à 0, cosinus de 0 il y a 1, ln de 1 égale à 0, donc c'est bien défini. Ensuite, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire le développement limité de cosinus h. Développement limité de cosinus h à quel ordre? À l'ordre 3. Donc, égal à ln de... Donc, cosinus h, c'est une fonction paire, donc les termes تاعها غادي يكونوا paire. دالة زوجية تما الحدود تاعها يكونوا حدود زوجية فيهم أس زوجي زائد الحد الثابت plus le terme constant. Donc on aura 1 مع alternation de signes. 1 moins cosinus carré sur 2 ou normalement plus cosinus plus سمحولي x4 sur 24. Mais حنا قلنا à l'ordre 3. Donc plus petit o de x3, c'est ça, voilà, petit o de x3. Donc أنا عندي ln de هذا وهذه واش تفكركم؟ tout simplement تفكركم ب ln 1 plus x. هذا كاع ça sera notre fameuse variable. هذا c'est donc f de h plus pi sur 2 égale à هنا j'aurais dû نكتب h, donc هنا j'ai fait une petite erreur. هذا c'est pas x, c'est h. هذا c'est h تاني خاطر درت h, faut pas نغلطوا في la variable. Donc f de h plus pi sur 2 est égal à ln de cosinus h est égal à ln de 1 غادي ندير plus نسمي هذا grand h par exemple
tel que grand H égale à quoi? Tel que grand H égale à moins 1 demi H au carré plus petit o de H3. علاش على خاطر هذا باش انا نجم نابليكي ln de 1 زائد حاجه لازم هذيك الحاجه تولي الى صفر وكان نعاودو هنا h بالصفر يولي الى صفر تما ما عندنا حتى مشكل دونك نجم نابليكي ديريكتومون développement limité de ln1 plus x donc ln1 plus h développement limité غادي يعطينا alors تفكروا معايا سي لي تيرم ما فيهش تيرم ثابت ما فيهش لو تيرم كونستانت وما فيهش لي ان فاكتوريال من تحت وفيه alternation de signes. Donc on aura x, moins x on aura moins x au carré sur 2, moins x au carré sur 2. On aura plus, enfin, h, démentable la variable, moins 1 demi h au carré, plus 1 sur 3 h3, plus petit o de H3. علاش خاطر هاد ال H يؤول للصفر. Très bien. Donc أنا راح نشوف H au carré واش يساوي. H au carré هو H في H وهو العلاقة تاعنا moins 1 demi petit H au carré plus petit o de H3 fois نروحو. Donc on aura moins 1 demi petit H au carré plus petit H 3 et donc هذه واش تساوي moins 1 demi h au carré fois moins 1 demi h au carré. T'as 1 sur 4, h puissance 4. Ça dépasse l'ordre 3. Ou, donc, ça va dépasser l'ordre 3, ça va dépasser l'ordre 3. Donc, directement est égal à 0. Hada 0 ou hada petit o. Matchaltosh, s'il vous plaît. Petit o de h3. Très bien. Et h cube, c'est la même chose. h fait h مربع. غادي يعطينا 0 زائد petit o de h3. واش معناها؟ معناها هنا كي غادي نعوضو في هذه القيمة الاش مربع ما يدخلش في الحساب والاش اس 3 ما يدخلش في الحساب اللي يدخل في الحساب هو غير اش الكبير واش الكبير قلنا بلي القيمة تاعو هي هذه دونك نكتبوها غادي نكتبها هنا جو بو يفاسي هنا فوالا دونك جيسبر راكم تبعوا معايا اذا شتوني راني نجري شويه شوفوا لي فيديو اللي من قبل باسكو كاع لي ديفلوبمون ليميتي اللي هنا ماشي جدد هنا لا سول ايدي جديده سي كي حطينا h est égal à x moins pi sur 2 دونك انا ln de 1 plus h هي h moins 1 demi h au carré plus 1 tiers h3 h au carré و h3 كاع رايحين في petit o دونك هنا يورا petit o تسمى ln de 1 plus grand h ln de 1 plus grand h est égal à h plus petit o de H3. Ou H est égal à quoi? Naoud est égal à moins 1 demi H au carré plus petit o de H3. Ou petit o de H3. Donc petit o, petit o. Donc c'est ln de 1 plus H. Donc نعاود نولي الحكاية تاعي اللي هي ln 1 plus H est égal à quoi? Est égal à f de h plus pi sur 2 est égal à f de h plus pi sur 2 ou f de h plus pi sur 2 est égal à f de x parce que h plus pi sur 2 h plus pi sur 2 هي x تما دوك انا باغي نعاود نرجع ل x باغي نعاود نرجع لكتابة x تما h غادي نعوضو بهادية دونك هنا on aura f de x égale moins 1 demi نخليها في بلاصة h ندير x moins pi sur 2 باسكو هاد الخدمة كاع غير باش نكتب بدالة x مربع زائد x moins pi sur 2 puissance 3 et voilà نكونو كملنا لو ديال تاعنا تسمى f de x est égal à ça دونك الفكره سي كوا عطاونا داله قالنا حسبوا لنا الديفلوبمون ليميتي تاعها 1 انا نحوس عليه اون 0 درت هذا لو بتي شونجمون دو فاريابل خدمت ب f de h بلس هذاك العدد بلس بي سور 2 في الكا تاعنا ومن بعد كي خدمت وكملت نخدم به حبيت نعاود نرجع للاكس باش نعاود نرجع للاكس لازم نشوف اش كيفاش راه مكتوب جو رومبلاس اي جي فيني كنت قادر هنا نديرها بإبسيلون دو اكس بصح لازم نزيد هذيك الجمله ou epsilon de x moins pi sur 2 tend vers 0 يقول إلى صفر لما x يقول إلى
بي على 2. سيو تعاودوا ديروا نفس التمرين هذا كيما راه بصح خدموا لي الوردر 5 ولا الوردر 6 باش شويه تدربوا وتشوفوا حتى لوين تنجموا تلحقوا، خاصه اللي بلو نطلعوا لوردر بلو يوغا دو تيرم. مي ما تكثروش بزاف هذا سينو بعدا تملوا. يعطيكم الصحه، يا بيانتو بور دوطخ زيكزارسيس.